Sulle ju meeldib reegleid rikkuda. Kas keegi on proovinud kunagi laulda? Ma ei tea, ma tulen maha, ma ei taha tappa saada. Tere hommikust! Tere hommikust! Kerli, rehe! Ja meie hommikuti joome veini ja naksame kipsist peale. Nii et meil on sellised hommikud. Aga tere tulemast Tallinnast ja siis Pärnu neiu! Ma tänan! Ma etsin, et ma jää. That's okay! Et mõnus ja maitsega siin. Et sa tulid otse Pärnust täna siia ja kes veel ei tea, siis kellega meil tegu on, siis Rannamaja Kerli. Kas see nimi on sul jäänud külge ka? Jah, selle järgi enamasti kutsutakse, aga suhteliselt tüütab ära juba. Tüütab ära. Aga samas sa läksid ju sinne saatesse ise, vabatahtlikult. Keegi püssitoru ette siin ei pannud. Tõsi. Nii, siis sa võisid aimata, et sinu liideseks saab tulevikus Rannamaja Kerli. Jah, ma arvasin seda. Kusjuures ma läksin sinna nagu kogemuse pärast, et ma tahtsin proovida, mis tunne on olla kaamerat ees. Nii. Päris vägev oli. Oli, jah. Mulle küll meeldis. Kuule, aga sa ütlesid mingi täiesti uskumatu lause kuskil intervjuus välja ka, et no sa oledki selline hästi otsekohene, et sa risti nagu ette ei löö ja oligi, et ma nüüd valesti ei paneks, kus ei paneks, siis minu mõelest sul oligi selline lause, et kameratest rääkides siin, et sina, siin see ongi, et Rannamaja Kerli tunnistab, kui kaamerad surisema hakkavad, vajuvad mu jalad laiali. No, mis asi see? Mis asja? Sellist asja ei ole mina öelnud. No, palun. Skandaalse tõsieluseriaali Rannamaja staar Kerli tunnistab, et ei saa enam ilma kaamerateta seksida. Mis asja see on? Neiu sõnul ei lähe tal jalad isegi laiali, kui kaamerad ei tööta. Ma ei saa aru, kas see oli siis mingist aastavahetuse huumorisaatest või? Ja noh, et põhjuseks on siis see, eks ole, et sa said üleöö kuulsaks, kui sa tõsieluseriaalis Rannamaja siis astusid vahekorda suure Kristoga. Aga nüüd, nüüd jäi neiu taas kaamera ette, kui nautis armurõõme uue peigmehega. Vahepeal juba endi veel mingi uudis üles, kus sa olid jällegi kaamera. Aga point on see, et kui me tulime peolt, siis ma viskasin lihtsalt salli kaamera peale. Et mul magades, noh, võtiks togumik tegelikult välja, ei tuleks ju midagi. Ja kohe on jutt, et tahad seksisid, aga tegelikult ei ole. Okei, aga see oli nüüd selle, et ei vol kaks saatega seoses, mis nüüd läks. See kosjamoorid või mis? Just, kus sa olid kosjamooriks pandud. Aga sa kommenteerisid seal, issand jumal, ma ei saa ise ka enam aru, mis toimub. Põrutab Rannamaja Kerli, oled sa öelnud? Ma ütlesin seda selle peale, et need artiklid, mis tulid, et tõesti, mis toimub. Et tahaks oma välja valituga seksida, aga ei saa, jalad lihtsalt enam ei lähe laiali. Aga nii kui läksime tagasi sinna seriaali, ehk siis Rannamaja uus hooaeg, siis kaamerad käima läksid hopsti mul jälle jalad laiali. Kurtis Kerli oma muret. Ja nüüd ongi nii, et kui kaamerad ei surise, siis mingit seksiga pole. Põhjus ilmselt psühholoogiline, seda ei ole sina öelnud. Seda kommenteeris siis Voldemar Kolga, meie kuulus psühholoog, kes siis ütles, et põhjus on kindlasti psühholoogiline, mitte füüsiline. Okei, päris huvitav on kuulda sellised asju. Et kas sa Kerli ei aranudki, et tegelikult juhtubki see, et kui sa saad kuulsaks, siis tegelikult võidakse sinust vorpida ükskõik milliseid uudiseid. Ja sa nagu just kui peaksid sellega leppima, sellepärast sa ei saa ju kogu aeg. Praegu sa tegid ka nagu et mis toimub, ma pole seda öelnud. Et sa ei saa nagu käia ja kogu aeg nagu oma mainet puhastada, et kõik läheb nagu läheb.
Aga nii ongi, ma võtan asja nii nagu ta on, et mul ei olegi mõtet midagi kuskile vastu väita, et las kirjutavad. Suhtud sellesse suht külmakõhuga? No, mis ma ikka teen? Ei hakka seal ju vastu karjuma. Aga mis su sõbrad tuttavad ütlevad, number üks? Nad ju teavad, mis tegelikult toimub, et nad lihtsalt naeravad koos minuga. Okei, et nendele valmistab nalja. Aga siis läheme natuke vanema generatsiooni juurde, et seal tulevad emad, vanemad, tädid, onud. Oh, no, isa ütles näiteks kuldse lause, et sa oled piisavalt vana, et ei ise, mis tahad. Okei. Okay. Oma elu. No, ema on suhteliselt samal arvamusel. Aga näiteks siis, no, alati, kes sõna võtavad ja hirmust targad on sugulased, on ju ka igasugused. Kus juures, ega ma väga ei suhtle ma sugulastega, et ainult suke lähiperekonna ring rohkem. Okay. Sul õdesid endiga on või? On ikka. Okei, okay, nemad? Naeravad kaasa. Nad teevad, mis toimub. See on täitsa terve psüühikaga inimesed tundub. On sinu ümbritsenud siin. Sellepärast sa oled nagu suht külmakõhuga ise. Meil on tugeva närviga pere lihtsalt. Aga ikkagi nüüd saadetes sa olid blond. Mina ootasin ka täna siia blondi. Ma ei tundnud sind äragi, kui sa mulle sealt kõndisid mõõda koridori vastu. Et, kas sa igaks üks värvisid juuksed järjest, kus teist värvid sind ära ei tuntaks? Ma iga natuke sajadagant värvin, et vahepeal ma olin täitsa punane ka. Okei, okay. Et see ei ole põhjusele see, et... Ei, ma lihtsalt katsetan sükseid. Eri variante. Aga kas keegi tunneb sind ära ka, kui sa tänaval, no, eriti Pärnus? Jah, tunnevad küll, et eriti hull on klubides vahest, et ma ei olegi nüüd viimane kuu aega vist, ei, nii palju. Päris tükk aega ei ole käinud, et kohe purjus inimesed kohe tulevad, lendavad selga. Keerli, keerli, ja mis nad siis tahavad, kas nad kommenteerivad midagi? Pilti tahavad, juttu tahavad jooki välja teha. Aga üldiselt nagu see tunne on ikkagi positiivne, et inimesed suhtuvad ikkagi positiivselt. Jah, on ka negatiivselt tulnud, et hoopi, keepi, keerli. No, kes see ütleb niimoodi? Keerli, no, see on alata. See on see, mis Seidi ütles selle enne. See on tõesti kole, et seda küll ei tahaks kuulda rohkem. Aga mis sa teed selle peale? Sa rusikatega vehkima ei hakka või edagi? No, mis ma ikka vehin? Mis see annab mulle? Lihtsalt naara natuse kõnnim minema. Okei. Okay. Räägin sellest Pärnuvärgist ka natukene. Kui ma nüüd kiiruga siin lappasin, noh, just on jälle viimasel ajal uudiseid nagu marjakesi sinna meediasse pudenenud. Et mulle lihtsalt töö juures ka inimesed ütlesid, et mine saa nüüd selle Kirliga siis lõpuks kokku ja räägidaga ja küsidega, et no mis inimene ta ikkagi on, mis tegelane ta on. Kus ta läheb ja kuude läheb ja mis tal plaanis on? Et no võtame ka osadeks siis lahti, siis tuleb Pärnusse, elanud, sündinud? Ei, sündinud olen Muhus üldse. Muhus ja Saaremaal. Vau! Wow. Tere! Okei! Okay. See on huvitav, et Muhu truk hoopis, kes on siis sattunud Pärnusse elama. Ja Pärnus koolis käinud, siis ma kujutan, et Muhus. Muhus koolis käinud. Sa käisid seal Muhus, seal selles koolimaja. Muhu põhikool. Muhu põhikoolis. Kõige pisike maja. Okay. See Pärnus läksid? Kunagi sain ühe noormehega tuttavaks ja sai Pärnusse kolitud ja hakkas meeldima. Okei, okay. Poisi pärast. Jah, no, aga tegelikult ega seal Muhus ei olnud väga tööd võtta ka, et pisike koht. Mida sa täna Pärnus teed, kui sa Pärnus elad? Millega sa tegeled? Nagu seda küsid iga, et mis tööd sa teed? Kes ta on? Seda googeltasime, seal tuli mingi BMW ja autode tuunimine. Oh, no, ega ma otsaselt tööle käi hetkel, et lihtsalt hobidega. Põhijubi on muidugi sõbrannadega väljas käimine. Nii. Teine asja on autod, et no, enda auto ikka sellised väiksemad asja vahetud parandad teed. Ise teed? No ikka. Ja sellised raskemad asjad ikka lasen teistel teha. Aga... Tead, mulle meeldib näpp väliseks teha. Sa võiksid ju vabalt siis töötada kuskil autotuunijana või? Pigem mitte sellepärast, et ma jagan natuke rohkem vanematest autodest, et uuematel on nii palju seda elektroonikat peal, et endaga ma väga hakkama ei saaks. Okei, selge. Aga kui sa nüüd hobideks on siis pidutsemine? No ikka. Et kus on Pärnus need kohad siis, kus on jube pop käia hetkel? Oh, no, Sugar näiteks, Vaarikas, apteek on väga mõnus koht ja eks seal on see Coco Loco ka, et see on see kõige kurja juurem, et no tegelikult on tore koht ja ta on just kõige kovem lahti, et siis rahvas lihtsalt läheb sinna lõpuks, kui teised kohad kinni. Ja kaua seal siis pidustatakse? Hommiku 7. Te paistavad ka, meil kõik, et siis on hõrgad.
aga oota, aga akna pealt koputada äkki. Ja, tule, aga. Me peame siin tulema. Sulle ju meeldib reegleid rikkuda. Tule, hüppa sa sinna. Hulla võtva. Jaa. Tule, hurra. Visi. Ja käe püsti nüüd. Ja niimoodi. Ma ei tea, ma tulen maha, ma ei taha tappa saada. Aga mis seal Pärnus üldse nagu tehaks, et, et ma saan aru, et suvel on suvepealinn ja siis on hirmus möll käib seal, aga talveks panakse sunsetid ja sellised kohad kinni või? Ma ei kujuta kätte, ma ei ole käinud kunagi sunsetis. Pane huvi! See on selline vanemate prõuadega. Aga mis sa oled, kas sa oled lõpetanud põhikooli, keskkooli? Õppinud midagi edasi kuskil? Ainult põhikooli. Rohkem ei tahtnud. Ei tahtnud? Mul ei meeldi üldse kool. Ei ole. Jube. Mis sa nii õudseks tegi? Noh, eks ma olin ise natuke pätt. Pätt? No, mitte nagu halas mõttes, aga noh, ei olnud kõige parem õpilane just. Et ei jõudnud kooli vahest. Peagi kõik südamelt ära. Inimesed tahavad teada, kes sa oled, sellepärast nii kui me sinust kirjutame midagi, inimesed loevad ja päriselt ka loevad. Ma ei viitsi need kommentaare kõige lugeda. Ma ei tea, kas sa ise loed kommentaare? Ei ole viitsin. Alguses lugesin, aga siis lõin käega, et see päris koledeid asju oli vahepeal. Aga räägi, nüüd on sul võimalus, vaata, see on see saade, kus me ei lõika mitte midagi välja, ei pane, nagu võibolla seal rannamaja saades lõigatakse mingisugused asjad seal kokku. Pushitakse natukene üle võlli, et, et me laseme sul täiesti nagu oma sõnadega rääkida. Räägi natukene oma taustast ja no just sellest kooliajast näiteks, et mis tüüpi tegelane sa olid? Ma saan vahepeal küpsis süüa ja veinu limpsid. Mis ma ikka, et pätusi sai tehtud, kahtlesid sai saadud, koolis ei viitsinud vahepeal käia. Siis küla peal lollitamas. Okei. Sõike poisilik laps. Et sa oled rohkem selline... Ma inimene, ronisin mõõda puide, mõõda autoluseid. Okei. Aga üldiselt nagu... Okei, ma sain aru, mõned kahed ja asjad ka sees, aga nagu midagi väga hullu siis sellist, et... No ma ei taha öelda kriminaalses korras karistatud, aga no... Üks õpetajad, see ikkagi ju satud ju. Tati kuulid ja kõik sellised asjad. Et kui me täna läheksime näiteks su kooli ja küsiksime sinu klassijuhatajat, siis mis sa arvad, mida te räägid? Ma arvan, et sealt tuleks päris huvitavid asju. Aga räägi kähku kõik ise ära, siis siis me ei pea sinu koolimõja minema. Mis oli kõige õudsam koolis näiteks või mis sulle üldse ei meeldi, sest sulle ei meeldi? Näiteks sa kiusati vahepeal päris palju. Sind kiusati? Jaa. Ma pigem kujutaksin ette, et sa oled teissugune kruuk, et sa oleksid võibolla see kraagem. No, pigem ma olen eluaks muutunud, et sellest no, tugevamaks saanud pigem. Ütleks tegelikult kiusajatele aitäh sellest, et ja mul on julgust. Et nad on kiusanud, et sa tegisid tugevamaks tegelikult? Tegi. Aga mille pärast inimest, miks sind näiteks, noh, sa oled jumala normaalne noh, tütarlaps olemuselt, välimuselt kõigelt, mille pärast koolis? No, üks põhjus kindlasti oli see, et noh, ütleme, et ei olnud just kõige rikkam, et ei saanud päris kõike lubada, et ei saanud sellised firma riideid kanda ja et, noh, et see oli ikka põhi nagu sellise asja. Et kui sa oled nagu natukene lihtsamast ja. Perest, siis see juba oli üks põhjus, ja. Sest neid kusatab. Okei, aga sul siis natuke tekis ka selline, et oot, et ma teile näitan. Ei, mul oligi, et ma veel teile kunagi näitan. Ja palun väga. Noh. Okei, läksid ranna maja saatesse ja terve Eesti teaduse. Aga mida nüüd need, kas sa suhtad ka kellegi oma klassinendamist tõdedest? Kas sõrsi suhtle? Ega ostlõldes ei taha ka. Ja sa ei tea ka, mida nad täna suust mõtlevad või täna suust arvan? Ei tea ja juvitada, kui päris ous on. Klassi kokkutulekul ei lähe. Ei ole käinud kunagi, ei ole plaanis minna, aga võib-olla kunagi.
10-20 aasta pärast äkki. Kas praegu ütlesid, et just see kiusamine võibolla pigem siis aitas, et see kasvatas nagu sinu sellist enesekindlust ja sellist? Jah, kindlasti. Et see tegi mind tugevaks. Nagu, et siis oli niimoodi, et sõike luidu ja julged midagi öelda, midagi teha. Et, et üks ei julgenud isegi bussi peale minna teine kord. Enne. Et ühe korra visati üldse teid sõuna, aga nina veriseks. Kõik üks teid sõudsed asjad olid vahepeal. Et, no. Ma ei saa aru, miks nagu lapsed nii õelad on üksteise vastu. Ma... Aga kas kuhugi polnud öelda ka siis õpetajale näiteks? Ei, no ikka läksid rääkisid, siis no, sul olid kitupunn. Et, no, ega sa õpetajad ka midagi väga ei teinud. Natuke rääkisid ja läks selle samamoodi edes. Aga võibolla võikski täna mõelda natukene öelda, et, et mida sellisel juhul peaks tegema, et kui no, last täna sa juba ilmselt oskaksid enda eest seista. Aga mida sellisel puhul, kui koolis kiusatakse, et keegi vaatab mingi selline noorem inimene ja teda tõesti koolis kiusatakse. Mida peaks tegema? Kas selle vastu on üldse mingi proktuvalt? Peadki nurgas seal võssitama ja ootama. Ma ei kujuta ette, lihtsalt tuleb endasse tugevus leida. Minul see aeg seda jõudu ei olnud, aga lihtsalt tuleb tõestada ennast. Keegi midagi ütleb, ütle vastu. Saada kas või sinna musta kohta, enne, et vaet ei ole. See ei saa enda eest lihtsalt. Lõu, kas või nina veriseks? Ei, päris nii ei saa. See võib halvasti lõpeda, et vägivaldseks ei ole vaja minna. Jaa, jaa, ma natuke äsitan siin, kui äsitan. Okei, okay, aga... Sa oled käinud kaitseväes, vastaksid ööle või? Joo. Oled või? Räägi sellest natukene, kuidas sa sinna sattusid? Noh, jah, tundus huvitav. Kas sa läksid sinna hetkeks või korraks ainult või? Täitsa ilusti lõpuni. Kaua see lõpuni? 11 kuud. 11 kuud? Läksid vabatahtlikult, inimene läks kaitseväkke? Mulle meeldivad relvad. Ja said täiesti hakkama, sa olid ainuke naine seda? Ei olnud ainuke naise, oli ikka veel. Ootatud, sellest ma tahan nüüd küll lähema. Kus selline otsus tuleb, ma lähen kaitseväkke, siin on mehedki, kes ei lähe mitte ühegi hinna eest vaatud. Aga ma ei tea, miks nad ei lähe, et kardavad, äkki sellepärast, et see on kohustuslik, et siis on see viime, et ma ei taha minna vaata, et nii nõme, miks ma raiskan oma aega. Aga tegelikult see on jube põnev. Igasugused metsas, möllamised, kõik õppused, relvad, kokku lahti, tulistamist, kõik see on meeletult huvitav tegelikult. Räägi, palun nüüd, et mingi noored poisid ka läheks sõjaväkke, mitte ma tean nii palju noori kutte, kes vinguvad, ütlevad, et nad ei lähe, et nad ei taha relva kätte võtta ja nad ei, et see on mõttetu ja maha visatud aeg. No, samas, kui sa ei taha relva kätte võtta, sa võid minna kõiki süüa ka tegema. Vahet ei ole. Kuidas sa seal meeste keskel, sa tundsid ennast nagu võrdne võrdsetega? Ma tean, et sinna on, kas siin on mingid katsed ka, et sa saab, et naisi võetakse kaitse? No ikka tervisekontrollid asjad on kindlasti. Aga sa ei pea mingi 60 kätte kõverdust enne tegema? ei. ei ole sellist asja. Okei. Okay. Aga mis seal kõige õudsam oli? Mingi, see ei saa olla, et oh, kõik oli jube tore ja kõik oli jube kiht. Oli mingi asi ka, kui sa mõtlesid, nüüd ma enam ei taha võib-olla siin olla, et tahan koju. Kõige õudsem oli talvel külmas metsas, et siis oli küll jõuane, ma olen minema. Nii külm oli lihtsalt teine kord. Okay. Eriti kui sa pidid valves ka olema, vaata, kus sa vaenane nüüd tuleb, nii siis lõdised seal puun ajal, et see, see oli kõige jubedam. Ja teil olid kõik, olite nagu meestega võrdsed siis või? Jah, ikka. Näistele mingit pinnalandust? Ei, kindlasti mitte. Okei. Okay. Aga nii on kõige ju. Aga nüüd, kui sa selle läbi tegid, isegi 11 kuud, eks ole? Kest teevad 9 ja see tavaline, eks ole? Ongi kas 9 või 11, et oleneb, kunas sa läheb lihtsalt. Et no, sa tunned nüüd, et jess, et ma tegin ära, et see on nagu uhke tunne ka. Muidugi oli uhke tunne ju. Tegid selle ära, mida mehed suudavad tavaliselt, et mõtlevad, et aine nagu nii hakkama ei saa. Ma sain. Okay. Aga kuidas seal on olla? No, seal on nii palju mehi ümber. Nagu. Kas mingit sellist me too värki ei tulnud, et mehed oleks nagu inetud? Eks seal ikka mõni sõike, tilbeid laused ikka vahepeal tuli, aga teinud üldse välja. Vennaga koos üles kasvanud, et siis oskab põisid paika panna, kui vaja on. Väga äge. Selge. No siis see vähemalt pidas paika, see BMW-de tuunimine võtta võibolla mitte või mis meil siin oli autoparandaja, see võibolla mitte nii. Aga räägime sellest rannamajast ka nüüd, kui sa seal olid nagu sellest kambas. Ma olin nagu väga seda vahel pisteliselt jälgisin, et
Aga kuidas sa üldse tulid toime seal teiste inimestega? Sest nüüd ma sain aru, et see teine osa hakkas ja siis te läksite, vist hakkasite kosjamoorideks või kosjasobikeeteks. Siis sind kutsuti kaasa, aga sa ei läinud mitte üksi või võtsid jälle mingi peika kaasa. Jaa, sest mul öeldi, et kas sa tahad kaasa võtta. Siis ma küsisin nagu poisi, kes vist oot seada või, et lähme. Et see on siuke, et ma nüüd ilma temata kindlasti ei tule. Aga artiklis jääd just see mulle, et sa ei olnud nõus tulema ilma poisita. No näed. Või, saja kirjandus mõtleb sõune asi, ikka täna räägime suht kohtakse. Okei, aga ikkagi kuidagi on üritatud sinust selline mulje, et sa kohutava kiirusega vahetad kogu aeg oma poissõppu. See ei ole nii. No palun kummutate ümber. Ma lihtsalt sattun sellist otsa, no ma ei saa sinna mitte midagi teha. Näiteks see sama Mairolt, kes muga seal käis. Ta oligi niimoodi, et kui me käisime seal võtetel ära, läks nädal aega mööda ja siis ta juba katsus kedagi teist seal kuskil. Tal oligi see, et ta tahtis oma 5 sekundit kuulsust lihtsalt saada. Ta tahtis tulla, olla sinuga, et saata sinna saatesse siis või? Jah, järelikult tundub nii. See on täitsa nõme. Ta on nõme. Aga mis sellisega teha siis? No ei olnudki midagi teha. Sellistagi ei olegi midagi teha. Liitsam on üksi olla liitsam. Okei, väga põne. Aga mis sul oli siis, noh, kõige kuulsam oli Rannamajas igagi see Rannamaja Kristo, siis suur, kuidas te kutsusite suur Kristo või? Kito näiteks. Kellega sa seal seksisid on? Ei, seda olen ma segan midagi. Okei. Okei, ei aja segamine. Ma võtan onksu vahepeal. Et sa olid hästi julge nagu selles mõttes, et noh, see on nagu natuke ebaeestlastik, et me ei tee ju seda nagu teiste ees või. Mis sul nagu siis hakkas nagu, et sa siis, no sa jätad sellise meeste murd ja mulje ikkagi. Aga ma ei ole tegelikult. Aga sa jätad sellise mulje. Ma saan aru, et ma jätan, aga ma ei ole. Aga mis sul juhtub, kas alkohol järsku mõjub? Aga kusjuures vist oligi alkohol, sellepärast ma reaalselt, ma ei mäleta nagu pooli asju lihtsalt. Järgmine mõtlesin, mis asja ma tegi. Tiss on jumal kaamerid, kõik asjad. Et oli natuke piinlik küll või? Ojaa, see on ikka päris jube. Sest me tegime seal TV3 sünnipäeva peol suga intervju, siis sa veel naersid ja ütlesid, et ah juhtus, et kui seal ikka, mis seal enam ikka teha. Noh. Aga tegelikult, kui sa päris ausalt ütled, siis ikka... Ülipiinlik tegelikult, et noh, ma lihtsalt üritasin asja nagu huumoriga võtta. Positiivse noodiga, kui nii saab öelda. No aga see ongi siis see, et kui sa jood alkoholi, et siis ongi, et mingil hetkel lihtsalt on blackout ja ei mäleta, et... Ei. Pigem tavaliselt, kui ma joon, siis ma ikka mäletan, mis ma teen, et ma tunnen oma piiri ära, aga seal olid, vaata, esimest korda kaamerat ees ja siis kõik võõrad näod ja siis närvid läbi ja siis... Kohe seksima. Siis jood ennast lihtsalt nii purju, et ei saa enam aru, mis teed. Okei. Nagu selles suhtes. Aga sul ikkagi mingi see Kristo vastu ikkagi mingisugune nagu, et ta meeldis ju sulle. Jaa. Ja tundus nagu, et oli nagu vastupidi ka, et sina meeldsid talle ka, eks ole. Ja siis, aga siis kui see nagu nii see asi oli ära juhtunud, akt oli ära juhtunud järgmine päev või järgmises saates pidite sellest nagu rääkima, siis kuidagi jäi selline mulje, et noh, et... No Kristo nagu umbes vaatas sinu, et sina nagu umbes sellis niitsid ta jalust ja ei suutnud ennast. See kõige naljakam oligi see, et tegelikult me olime mõlemad ju purjus, me ei saanud aru, mis me teeme ja kus me, mida me teeme, et see on. Aga me tegime seda ju koos, et nagu, miks mina üks ju süüdi olen? Ja Kristo üritas nagu, põhisüüdlane on siin. Noh. Aga kuidas peale seda teised rannamajalised siis sinust suhtusid? Kas sa tundsid järsku, et sa oled nagu persoonana krata või natuke nagu selline tõrjutud või saite edasi normaalselt? Ei, me saame ikka hästi läbi. Seda väikest Kristot ma teadsin juba varem ja me saame nagu nii juba hästi läbi. Silveriga ma sain kohe alguses peale hästi läbi. Merilinniga samamoodi. Ei olnud nagu väga midagi muud, eks nad küll vaatasid otsa ja muigasid vahepeal enne, siis see ennast ka naerma tegelikult. Läks vähe lollisti. Kahetsed on, jah. Elusid või midagi kahetsed on muidugi.
Aga kuidas see nüüd on, et elada ikkagi, noh, ütleme niimoodi, et Eesti on üleüldse juba väike koht elada, kõik teavad kõik, et siin ei ole vahet, et on see Tallinn või Tartu või Pärnu, et on väike, aga veel sellises väikses kohas ikkagi nagu Pärnu, et kas sa peale seda ei ole mõelnud, et noh, nagu sa isegi ütled, et sa käid väljas inimest tunnevad siin ära, on ju, kutsuvad olema inetu nimega siin, et sa ei ole mõelnud, et aitab küll, et meil siis siin Pärnus on. Ei. Mulle see linn meeldib. Mamma mia! Tule siia! Mamma mia, tule siia! Ja champagne! Oh my god! Et see tunne, et mul on keerulisem leida teda elukaaslast või on vastupidi lihtsam, et mõned putid tahavad hoopis kuulsusega koos olla. No jah, aga nagu sellepärast ma just ei tahagi, et äkki ongi sellepärast ma ju ei tea. Siis ei julgegi vaata, et nagu tahaks kedagi, aga samas ei julge lihtsalt. Sa ei tea, mille peale inimene väljas on, et kas ta võtab sind tõsiselt või ongi selle pärast. Ja kuidas teda proovida pannes? Ja võt, selles ongi küsimus. Sa pead veel juuksed mingid ja neljandat värvi värvima, lühikseks või ka mingi teises soengu tegema. Ma just üritan pikaks kasvatada. No või kasvata pikaks. Ja kuidagi niimoodi, et inimesed ei tunneks siis sind ära. Sa tahad kedagi leida. Mina siin suhte nõuste. Ma nagu ma oleks mures. Sul ei ole kindlasti sellega probleem. Sul praegu on keegi. Nii ja naa. On ja nagu ei ole ka, et ma ei tea, ma ei usu, et saab vist väga midagi tuleb. See võib ka põhjus olla see, et sa oled nii tuhtud. Ma ei ole kindel. Sellepärast, kui mul seal rannadele rääkis sellest rannamajast, ta küsis, et miks inimesed imelikult vaatavad. Ja siis ta rääkis sellest rannamajast, siis ta oli üllatunud, et umbes pole kuulnud. Tema ei teada sest. Ja siis ma mõtlen, et võib olla. Ütle ta eesnimi, ei pea rohkem teadma. Ei, ütle. Ütle eesnime, täht. Ütle ta nimi on Andres. Panin, Andres ei sobi. Ei sobi. Ants. Tulu Jüri. Aga näin ma nüüd Anti. Juba läks paremaks. Jah, see läks juba paremaks. Ta ei teandki sellest kogu rannamaja teemast ja see, et sa oled telemussaris olnud, sellest ei teanud midagi. No nii ta ütles jah, aga kes seda teab? Ei oska öelda, kas ta päriselt teab, mis ei teab. Aga nüüd, kui ta teab, et sa oled see tüdruks sealt, kas see tekitabki siis mingit ebamäärasid? Kus juures hea, et ta käitab vähe teist moodi ja siuke, tea, kahtlane. Kahtlane mees, Santi. Aga mis sa nüüd arvad, siis kuidas sul ongi siis, et sul siin teadki tegelikult see rannamaja, kas sa saad nüüd aru, et see jääb siin põhimõtteliselt väga-väga pikaks ajaks? Pensioni jääni võtta. Painama nagu, et sa ei saagi sellest lahti, sa pead midagi, ma ei tea, mida sa pead tegema. Lasta painab, kui ta ta. Okei, et see nagu õudne ei ole. Ei ole, hullematki üle elad. Aga mis sa ise mõtled, et praegu sa midagi ei tee, ma saan aru, mingit tööd sa ei tee. Siin tekib õigustatud küsimus, aga milles sa siis elad? Ei... Me tahaks teada. Eks nii pätäpät täida tuttavatele autosid teha ja üksid asju. Ikkagi me liigume ikka sinna autode remondi poole. See on siuke hobi rohkem. Aga mingit töökoda ei ole, sa lähed lihtsalt inimeste juurde ja siis seal nagu... Ei, no on mingi graas on Pärnu linnas, et seal käime kõik nukitsemas vahete vahel. No ja viiteks nüüd. Seda kohta me läheme. Vaatama, kuidas Kerli nokitseb autode kallal. Ei ole, ta jõuta long sveinis. Läheb nokitsemine paremini.
alkoholi juurde tagasi tulla. Me käime läbi need ööklubid, mis sa nimetasid kindlasti. Me tahame neid näha. Ja me tahame siis sinu... peab õhtul minema ju. Jaa, me läheme õhtupoolikul. Ja siis me tahaks küsida selle kohta ka, et kas alkohol on tegelikult selle probleem ka või mitte? Vaata, sa just ütlesid, et näed, saates läks ka natuke käest ära, et sellepärast sa ei... Ai, kindlasti mitte ole probleem, sellepärast, et seal tõesti olid need närvid, olid täitsa sellised viimase lipu peal ja siis lihtsalt jõid ei tunnud piiri ja... Aga muidu, kui ma kuskil klubides joon või sõprade juures, et siis ma ikka tunnen, et... Kui hakkan ikka väga puru jääma, et siis natuke aega ei joo midagi. Kindlasti pole probleem. Et sellepärast mingid lollus siin või... Ei. Aga mis sa üldiselt arvad, mis sust nagu tuleb, mida sa tahaksid teha, et mis selline unistus või mingi asi võiks nagu olla, et noh, autode tuunimine ja üks võib-olla tõesti, kui see... No see on lihtsalt see kobi tegelikult. Jah, aga mingi muu asi, noh, ei tea, kas sa mingit sellist butiiki, kus me praegu oleme. Me oleme Franka Teelikus väga lahedas sellises vintage poes, kas sa ennast sellise mingi sellise glamuuri ja sellise nagu sitside, setside või sellise ilumaailma keskel sa kuidagi mugavalt tunned? No muidugi, huvitav on ju. Uusi ilused asju tuleb peale kogu aeg, siis jälle vaatad, mis on kui ilus on. Tahaks endale ka? See on päris põnev. Ja mis ikka pisike enda poeg oleks päris armas? Pärnus. No aga miks mitte? Või miks mitte ka pealinnas, Tallinnas? Jaa. Tõsi. Kui sa käid Pärnus veel, et me saaks veel mingitesse toredatesse kohtadesse oma nina torgata, et kes mulle nii tihti Pärnus ei käi, siis kui sa lähed midagi šokkuma või tahad midagi, siis kuhu sa Pärnus lähed tegelikult? Ma ei tea, et Pärnu keskusesse näiteks, et seal on sellised riidepoode asju. Võib-olla kaubamajakas ka, aga seal ei ole nagu nii palju, et Pärnu keskus on ka põhiline, ma arvan. Port Arturid või sõike kesklinn. Kesklinnast. Aga kui sul on tõesti juhe koos ja enam mitte midagi nagu ei jaksa ja närvid on läbi ja juba ka ei taha, alkoholi ka ei taha suu sisse võtta, kuidas sa seal, Pärnu on ju ime ilus linn tegelikult, et on sul seal veel mingid sellised, ma ei pea nüüd paare ja kõrtse silmas, mõni selline lemmik koht. Sa lähed näiteks randa jalutama? Ma just tahtsin öelda seda kus juures. Ja siis teine asi on näiteks on Aleksandri pubi, et lähed istud seal, näksid midagi, rahuned maha. Siis kui mõnus vaikne koht. See on kui rahustav. Mul hullult meeldib. Nii, ja oota, seda ma uuriksin nüüd küll, et kui teil käis nüüd see teine saade, see kosja sobitamine, nii öelda. Siis seal ikkagi toodi välja see, et sa said nagu teistelt neidudelt suhteliselt palju kriitikat. Et sa olid võltsi käitumisega ja nagu just kui see kehv kosja sobitaja. Ja jällegi tagatipuks olid Aada ja Seidi sunnitud uinuma kõrvaltoja võngete saate. Ma lugesin ka seda, ma mõtlesin, mis mõttes. Me olime üldse teisel korrusel, nemad olid esimesel korrusel ja teisel pool maja üldse. Et siis kui jälle öeldi, et jälle ta seksis nagu kaamerat ees. Tõesti kohutav lihtsalt. Et see oli Mairold, eks ole, kellest sa tänaseks oled lahkule. Jah. Et ta tundus alguses vaikne ja viisakas poiss, aga kui suu lahti tegi ja natukene jooki sai, siis oli selge, et mitte midagi tarka sealt ei tule ja õhtu jooksul tõestas seda korduvad. Siin natuke pisut isegi tundub, et sa enam ei saa nende rannamajad teiste tibidega eriti läbi. Ei, Merilinniga on seal väga hästi läbi, aga lihtsalt see Aada kuidagi ülbeks läinud viimasel ajal. Alguses suhtes normaalselt, aga nüüd täitsa üle piiri. Aga nüüd sa nagu talle enam ei... Ma ei suhtle taga üldse eriti seda peale seda viimast artiklit, mis sa just ette lugesid, et see oli. Aga kas ma sain õieti aru, kas selle rannamajale nüüd, noh okei, see oli nagu see teine hooaks, selle võtted on nüüd läbi või? Jaa, ammu juba. See on läbi. Kas seal tuleb veel mingit jätku, sest see nagu ei tavagi ära lõpeta, et tundub, et see inimesed ikka hirmsasti nagu kiruvad, aga samas nagu vaatavad seda. Mul ei ole ausalt öelda sõrna aimuga, kas seal tuleb veel midagi või ei tule. Kas sa tahaksid või huvitaks see sõnud? Ma ei tea. Ma ei oska öelda. Siis on ka, et oleneb jälle kellega vaata. Aga ütleme, kui siin nüüd tuleb mingid reality või tõsielusaarju veel edaspidigi Eestis nagu hakkab toimuma.
kas sa nende kogemuste põhjal, kus sa nüüd rannamäes sai, kas sa oleksid nõus uuesti sukelduma mõnda muusse vesielusarja? No, absoluutselt, sellepärast, et tegelikult kui ma laps olin, siis ma tahtsin hullult näitajaks saada, et mul hirmsasti meeldib sukkesi. Okei, et see tegelikult kuulsaks saamine on sul olnud nagu lapsepõlves saati selline... Ei, no mitte kuulsus, aga lihtsalt nagu... No, näitlemine? Jaa. Miks sa teatri kooli ei lähe? Ei meeldi koolid, ei viitsi. Sa ei viitsi koolis käia. Aga kui on, see ei ole ju kool, kui sa teed nagu mingit ägevat asja. Lähedki õppima näitlejaks näiteks. Et seal ei ole ju viitsimisest kinni, et see on ju äge, kui sa oled sellest unistanud ka. Jaa, tõsi. No, mõtle. Jätta, et sa mõtlema selle peale. Sa võiksid alustada mingist väiksest näiteringist võib-olla Pärnus. Teil seal mingid näite? Ma ei tea. Võta ennast kätte! Hakka oma unistusi ellu viima. Et kui su unistus on olnud näitlemine, siis võta sellest sabast kinni ja mine kas või proovi, et see hiljem ei kahetseks. Sa oled veel vanas oled praegu? 24. Viimane aeg midagi sellist. Ei ole viimane, jõuad. Ma hakkasin kartmat liiga palo. Ei. Jõuad küll, aga ikkagi nagu, et võta mingis sellised põnevast asjast. Ja mis siin veel nagu erutab? Mis on selline asja, et vau, ma tahaksin seda, et ma oleksin sellest päris tegija või huvitatud vähemalt mingist asjast? Ma ei teagi, kui aus kui. Olegi mõelnud niimoodi. Ei ole mõelnud. Ei ole. Teed sa lõpp? Kuule, Kerli, nüüd on aeg hakata mõtlema. Mida sa teed üldse vabal ajal? Istud kodus, vaatad telekat või? Istud sohvaga? Pigem vaatan filme. Filme lihtsalt? Pigem väljas. Käid lõputsemas? Pidutsemas? Jah. No, meestest ei saa siin lõpetuseks möödega ümber, et ütlega, milline see Kerli tulev, rannamaja Kerli tulevane mees võiks olla? Millisest mees võiks? No, kindlasti kole ei võiks nagu mitte olla, et... Samad sa kõrge kolenu jätida, et... Kindlasti kole, nii? Kindlasti mitte kole. Ma sain aru. Kindlasti kole, mitte, nii? Milline on ilus mees? Mida ees tumeda peaga? Mu blondid mehed ei meeldi eriti. Tume, selline karvane. Ei meeldi karvased mehed. Karvad maha jääda. No tume, pikk. No paar rinnakarve elab ülega, kui seal ikka siuke pummas on, siis... Käed on näiteks karvas. No natukene okei, aga kui siuke kasukas seljas on, siis on päris uudne. Okei. Tume, pikka kasu. Võib-olla. No võiks niimoodi olla, et kui konsad jalas on, et siis natuke ikka võiks pikem olla. Kas ta peaks rikas olla või? Ei, kindlasti mitte, et raha ei ole tähtis. Inimene ise elab kõige rohkem tegelikult. Aga ikkagi, mis need omadused seal võiks olla? Kindlasti aus. Üks asja, mis ma hullult vihkan, on valetamine ja petmine. Ja see täpselt on suga kogu aeg juhtunud? Jah, kogu aeg käib kaasas lihtsalt. See on nagu mingi muster. Sa kogu aeg komistad ühte ja sama sorti meeste ots. Ma ei tea, mis mul viga on. Okei, et sa leiad valed mehed. Võiks aus olla, mitte petta. Ja ülejäänd on juba ületatavad. Kaks põhiasja. Ja kindlasti see, ma arvan ka, et tänapäeval on see nii ülestastatud, nii võimsalt, et mitte vägivald kindlasti. Jaa, seda ka. Kas sa mind lööd siis arsti sellega, et ma lõen vastu? Tubli, jes. Mitte, et ma lähen minema, aga ma lõen vastu. Õige. Otsa kümme. Okei, Kerlikene, ma tänan sind, et sa... Kas sul on veel midagi südame peale järsku, mida sa tahaksid rääkida Eesti inimestele, mida nad ei tea? Võib-olla nad on valesti sind mõistanud või aru saanud, et see ei ole tegelikult selline. Ta ongi see, mis seal rannamajas juhtus on ja nüüd see artikkel, et oota, tegis seda uuesti, see ei ole nii, ma ei ole selline inimene. Jätke järgi. Et ei ole maniak, kes tahab seksida kogu aeg. Ma ei ole niimoodi, et ma lähen nüüd klubisse, ma nüüd esimese ettejuhtu otsa nüüd hüppan ja kohe viskan üle ja õla viin koopasse, et ei ole nii. Et sa tahaksid ka sellist nagu normaalset? Ma tahan lihtsalt normaalset suhet, normaalse mehega.
Ma arvan, et kõiki peale neid õudseid artikleid mehed kahtavad siin. Arvavadki täpselt sama, et sa oled see naine, kes viskub üle ela ja veab mehed koopasse. See oli küll õige, et koopa naine. See oli küll õige märkus. Ma juba kujutan neid kommentaare tänu selle koopa jutule, et koop. Jaa. See on minu jaoks tuli täiesti üllatusele, sest kui mina lugesin selle läbi, ma võtsin seda tõepähe, sest ma ütlesin, et okei, et niimoodi kirjutatakse Rannamaja teine osa, eks ole. Inimesed said jälle kokku, sul oli peika kaasas, kaamerad käivad ja jälle ta seksib seal, et jäigi selline. Nüüd täna hommikust, noh. No ei ole nii, noh. Aga sa ei ole ka see inimene, kui sa loed enda kohta mingit, noh, kui tõesti ajakirjanduses kirjutatakse midagi valesti. Sa ei ole see, kes võtab haarab toru ja elistab ja ütleb, et... Kusjuures peale seda artiklit, mis nüüd tuli selle viimase kohta, siis ma mõtlesin küll, et kirjutaks midagi krõbedat, aga mis... Las olla, vahet ei ole keegi nagu nii ei usu, ennud. Ja see on ka tõsi, et kui sa lähed sitta puutuma... Siis läheb rohkem aisema lihtsalt. Tasu näppida. Sellel on mina rõppinud ja soovitan teistelegi. Aga tore, et sa tulid Pärnust, mitte nii väga kaugelt, aga mitte väga lähedalt. Ja siis me ikkagi lähme ja torkame oma ninakesi siis sinu lemmik kohtatesse Pärnust. Juhei! Kerli kallis, meie Pärnu selline mõnus tuur on täna tehtud ja ma olen seda jes, kui tänulik, sellepärast mul on peaaeg selline tunne, et ma tahaksin Pärnus elada. Tegelikult hakkas nii mõelda. Ja nüüd võetisin nii hästi vastu ja ma alustasin üsna parakult. Ja ütleme niimoodi, et kõik kohad võibolla ei olnud isegi lahti. Aga me olime igale poole teretulnud, ehk siis loomulikult paarides kubides kogu aeg mingi käib, valmistutakse õhtuks ette. Me käisime, kus me käisime? Maarikas, Kokolokos, apteegis ja gastronomis. Just, ja nüüd me oleme jõudnud Aleksandri kubisse ja siin juba täielik möli käib, siin rahvas kogunen ja läheb veel ulemaks mõlus. Siin ei ole tegelikult mitte midagi. Aga me jõudsime ära käiega sinu autotuunimise kohas, et teeme nüüd lühikse kokkuvõtte, et sa oled Sindist, praegu sa elad Sindist. Etkele. Just. Sa käid üsna tihti Pärnus ikkagi. Sa tuunid autosid. Jah. Hobikorras. Jah. Miks sa seda teeb? Sest mulle meeldib. Mulle meeldivad ägedad autod. Okei. Ja kas see on ikkagi hobi, aga see ei ole sinu nagu rahateenimise viis? Ei, no loomulikult see on hobi. Ma ei võta seda kui tööd.
see on äge, kui on naine, kes suudab, et auto on seal, ma ei tea, summutik on mingi jama või mingi vedelik on otsasaamas või aknapesu vedelik on otsasaamas. Ma ei oska isegi seda vahetada. Ei oska. Oi. et see on nagu äge, aga... aga ütle palun sina, et kogu seda tänase meie päeva kokkuvõtteks, et mis siit selles Pärnus kõige rohkem olub? Meeldibki sellepärast sõike mõnus, vaikne, rahulik linn, et kõik on hästi sõbralikud ja toredad, et vaata, kui välja lähed, siis on nagu fun, et ei ole sellist omaette nurgas kesitamist, et kui sa näiteks lähed üksi ja istud kuskil, näiteks keegi sind ei tunne, ja istud seal, siis lihtsalt tõmmatakse tantsima ja läheb jooks ära. Et... No ongi nii, jah? Jaa, väga lõbus on. Aga kas kedagi keegi nagu pahatahtlikult ei käitu? Nüüd sa oled nagu ikkagi rannamaja Kerli ja kõik teavad, tunnevad sind, et keegi märkab sind, kas mingit sellist nagu negatiivset suhtumist? No ütleme nii, et enamasti on ikka positiivne suhtumine. No on ka neid, kes tulevad, ütlevad kehvast, aga siis ma lihtsalt nii külma närviga, et ei, ma päris niimoodi ei tein. Sa oled ju ka puksimisega tegeled ju. Jah, juhtus niimoodi. Aga see ei ole agressiivne? Ei ole muidugi. Ma pigem enese kaitseks, et kui keegi ikka kallale tuleb, et siis nagu kaitsen ennast. Okay. Et, aga muidu on küll niimoodi, et keegi midagi ütleb, siis vaatad otsa naera ja lihtsalt kõnnid üle. Mulle pakub see lihtsalt nagu teha nalja äkki. Ma ei tea, kui ta sõid. Tõesõnaga, et Pärnus on nagu sellised kihtid inimesed, no vähemalt nende kõrtside ja restoranide ja pubide osas. Ma võin küll öelda, et gastronomis võeti meid eriti. Jaa. Vastus šampanja pakuti. Lille toodi. Ja. Lille toodi muidugi. Ja siis see apteegis šampanja oli kohe. Siis Kuku Loko, seal oli inimene oli ju seal tegelikult... tuunimas midagi. Ja mõtle, meid lubati kokkus isegi laua peale, mida tavaliselt teha ei tohi. Just, sest sa ütlesid mulle seal, et Anu ära pani laua peale, et siin tuleb kohe turva, kes on väga-väga kuri, aga meie, mis me tegime, näpupüsti midagi ei juhtunud. Eks siin, kõdus ma tähele pani, et kui sa teed natukene midagi isegi üle võlli, siis ja keegi saab kurjaks, siis ei tulda nagu seda nagu, noh, suga ei tulda nagu riidlema, aga tullakse ja öeldakse seda viisalt. Jaa, et palun ära tee nii enne, tegelikult ise vaata võib-olla ajab naermõisega, aga noh. Aga sa, kui sa väljas, sa käid just nad ikka väljas, on ju, ja sa, ma sain aru, et sa jääd täna üldseks ka Pärnu peale mõllama, et see on kõige õudsem asja, mida sa Pärnus üldse väljas olla sa oled teinud või kui sa oled peo meeleoluse mõllanud ja et on midagi päris hullu ka juhtu. Issukene, kas seda enam mäletab, et igasugu hullus. No, sõbrannaga näiteks kolmapäeva õhtul see väljas käid. Seda aru, tal oli see suur kahemeetrine karu, ta kiskus selle vatist tühjaks, ronis sinna sisse ja me käisime mööda Pärnu linna ringi. Mul on isegi mõned pildid telefonis. Võttis omal suurest mängu karust, kõik vatid välja, ronis selle sisse ja läks Pärnu peale möllama. Oh my god, ma tahan, et kõik te näha, sa pead saad. Ma pean küsima, kas ma toin saada sulle, ma võin sulle pärast näidata. Okay. Aga siin vahel on seda ka, et lähedki välja, tahad kuhugi minna, ma saan aru, et rahvast on näiteks seal kogu lugugi, et on rahvast täis maksul, sa pead seal passima siin saali, siis lähed lont koju või siis, kus siis saab, vahetad kohta või? Ei, ma ei lähe kunagi minema, ja kui ei mahu, siis ma teen nii, et mahub, et pressid läbi sealt niimoodi, okay. Küll sa kuskil ikka mahud. Ja Pärnus pidutsemine sulle meeldib, aga kui sul tuleb selline natuke nostalgiline hetk, kui nagu selline nukrametrik vahel tuleb kass peale, mis sa siis teed Pärnus? No siis näiteks tulen istun siia, joon õlut oma, et ja mõtlen elu üle järgi näiteks, et noh, me lähen jalutama randa. Randa? Pärnu randa? Imeline. On ilus. Et isegi täna, kui me olime suht külmane viistel päeval seal, siis ikkagi seal oli mingi sellise... Sõike mõnus feeling tekis või? Ma olen nagu Pärnus totaalses kõrtsuses ja suvi on kohe ukse sees. Ja ma arvan, et tulge kõik Pärnusse ja tulge nautuma ja Kerli on ka siin. Ja tead, mis ma praegu mõtlesin, et kui me kõikides nendes kohtides käisime ja nende klubide, ja baaride kohtidega rääkisime, kas sina sobiksid ka hästi teenindajaks, kas sellest on mõtlema?
No ütleme nii, et olen mõelnud, aga pigem mitte. Miks? Väga hästi teenik tippi, aga kuulsid. Jaa, aga seal on osab purgus inimesed on sellised tigedad ja nõmedad ja siis... Sõhu otsaled boksi ja kaldumustega taustaga, saab nii kohe need paiku panna. No kuule, päris nii ei saa, et ma olen letid, aga keegi võtab jooki, ütleb mulle midagi halvasti, ma panen nüüd rusikaga üle leti. Ei tohi ju. Ega sa sobiksid hästi ja seda me kuulsime, et siin midagi paarides inimesed on lahked ja viskavad tippi üsna lahked. Noh, ma tea. Ei ole minu tassike teed. Okei. Okay. Ja Kerli jääb siis ikkagi autode tuunimise juurde. Hetkel küll.